To ei video bot icche ami sibong olode amar je De Morganor upopaddo jigun agon, dibe input ebong ba dibe cholokor khetre ei je tumi je dibe je De Morganor upopaddo tumi degor, ei dibe De Morganor upopaddo olode ami hene proman guribong sottok saroniyanor sahajje, se jinissan icche sebong ai. Okay, to sottok saronir maddhome asole bana De Morganor upopaddo bili noi, sottok saroniyanor sahajje olode ami je kono Boolean upopaddo asole proman guri pari ai. To se sottok saronir maddhome hene ami Boolean upopaddor je De Morgan upopaddogun agon, sigun hene olode ami proman guri pari ai. Accha. To sottok saronir khetre so ami poille bij ek number bo se, dunobo ek loge se paribong ami. To iyanor khetre tumi so, cholok agonne amar dibe. To dibe cholokor khetre mui age sottok saroniyan mui agang. To dibe cholok AB. Accha. To dibe cholokor khetre inputor je binnassan ami hor pede hi 2 to the power n, iyot cholok hoibe dibe. Toile n or man hodo? N or man olode, n olode iyot cholok hoibe siyot. Toile iyot cholok hoibe dibe. Toile n or man dui. Toile combination hoibe obak serbo. Tar mane serbo sari obak. Ek, dui, tin, ser. Ebong inputor combination ba inputor binnas obode hi serbor khetre dibe 0, dibe 1, A bo, ar B bo olode 0 1, 0 1 ai. Accha, ei olode mor dibe cholokor khetre prothome olode mui tarar je sombhabbo je manani dinedi, Boolean manani dinedi olode ami tarar dibe column puron gurilong. Er pore tumi so, dunobo ek loge proman guri pari ai. Prothome ibe sei, ei je A or B tara jodi complement guri di, ami pebong hi alada alada A not B not or asole gunphol pebong ai ami. To sekhetre ami, tumi so, iyot hi age, age not o hamani age. Tole ami je haman guri pari, age not tun olode ami tarare not or hamani age guri, A not B not. Accha. Te A not B not jodi guri oi di oi, tumi ekka kheyal guri so, A not gorle hodok etare sebo. Tole ei jagat jiun jiun 0 0 siyot 1 1 obak, jiyot 1 1 siyot obode 0 0. Ar B not or khetre iyot 0 age, 1 obo, etare sebong ami 0 jiyot thebo, B not guri dile sibe 1 obo, 1 tele 0 obo, 0 tele 1, 1 tele 0. Tole A not B not or ham ami guri felelong. Er pore ami kheyal guri so, alada alada gurine, iye, ei not tor agendi, jehetu not to, ei je not to ugure age, ta bidirendi A plus B, ebong iyot sode oi A ebong B, tara gun obostat agon. Ei not tore poille tumi ijebot baire rago. Ei not tore olode ami hakke guribong. Age olode bidiriyan age olode ami nirnoy guribong. Tole iyot so A or B, ar B olode A and B. Ami se jinissan age nirnoy guri fele A and B, ar ekko olode A or B. Accha. To tumi ei jinissan jodi ami ekko olode guri oi de oi A and B, tole ami sebonge olode A ebong B ei diber olode gun guribo. Tole gunor khetre ami hor pede hi, and or khetre bekkun ek olede output to ek obode. Te dunobo ek age kina nei? 0. Tole dunobo ek age nei? 0. Iyot dunobo ek age? 0. Iyot dunobo ek age, output obode 1. Gelo A ebong B bor gunphol lo A and B, ar A plus B bore jodi sede oi, tole A plus B dibore rini sebo. To or or khetre hi, jogor khetre hi, jarare jog gurir je kono jagat ikko 1 tele ba dunobo 1 tele, ortat 1 tele olode jogphol lo 1 obo ai ai. Ekmatro hokke 0 obo edi, jokke dunobo 0 oi sekke. To tumi se A ebong B, iyot so dunobo 0 age, jog gorle jogphol lo 0 obo. Iyot so A bot 0 hintu B bot 1 age, ikko 1 tele obo, jogphol obode, jogphol lo 1 obo ai. Iyot 1 age, 1 obo, iyot o 1 age, 1 obo ai ai. Accha. Ei gelo olode mor A B bore and gocche, A B bore ami jog gocche ai ai. Tar mane ebar olode kheyal guri so tumi, ami er pore jehetu ibe pei jeyegoi, ei etare pei jeyegoi, ebar tare complement gorle siyano pebong A ar B bore jog gocche, jog guri urai siban nirnoy gocche, ebar tarare complement gorle siyan ami pebong ai ai. To easy amatte. Tole sutorang ami olode er pore bair guri ami etare A B ebar olode ami not guri ai ai. Tole not gorle hi obo so? Tole not gorle olode iye A B iyot 0 0 age. Tole 0 0 tele ete A and B, ete hotte not A and B. Tar mane iyot 0 0 tele ebare not gorle obode 1 1. Iyot o 0 age, 1 obo, iyot 1 age, ibe 0 obo ai. Ortat iber ubudo obode. Ar ami jodi olode A or B, iyot jodi not guri oi de oi, sekhetre hi obo so? Tar mane ei etare not guritte. Etare jibe age sibere not guritte. Tar mane eta jagat jiyot 1 0 obo, siyot 1, jiyot 1 1 obo, siyot 0 0 ai ai. Ei olode mor gelo A and B bor not, A or B bor not gelo ai ai. Tar pore se, tar mane ami bam pokko pei jeyegoi, so bam pokko pei jeyegoi. Ebar so dan pokko bo, orthat ibe do somikoron, bam indi un pei jeyegoi, ebar dan indi un segoi ami. Tole dan indi iber khetre hi age so? A naught, B naught, tarar hi guritte? And guritte. To taratte alada alada guri bair guri, tole A naught, B naught. Te tumi ebar jodi rini sei diyo, ebar hare sebong? Ei A naught, B naught. Hi guritte? Gun guritte. Tole gun gorle hi de? Bekkun one ole te gunphol do ek obode. Tole so iyot bekkun ek age na nei? Jarare gun guri ek age. Tar mane gunphol odok obo ek age. Gunphol obode ek. Iyot dunobo ek nei, sunno. Iyot dunobo ek nei, sunno. Iyot dunobo ek nei, sunno. Ebar finally, tole ami iyano pei gelong oi. Ebar so A naught plus B naught. Tar mane hare hare guribong ikkunu? A ar B, tara olode ami hi guribonge? A naught jog B naught. Tar mane ei je ibe A naught ebong B naught, ei dibere ami jog guribong. Tole jogor khetre hi? Jogor khetre olode jarare jog gurir, je hono ekko jagat ek tele jogphollo ek obo ai ai. Tor so jog gurir, ek age na nei? Age. Tole hodok obo jogphol? Ek. Iyot ek age na nei? Age. Tole jogphol hodok obo? Ek. Or guritte iyot age na nei? Age, ek. Tolendi iyot so ibe. Ibet ek nei, dunobo zero, tole jogphol hodok obo? Zero. Te ebar tumi jodi sode oi, tumi jodi sode oi, ei je jinissan, ami jodi rini sede oi, so, prothom upaddo bo hi age? Prothom upaddo olode A plus B naught. Sibe hobo ete. Ibe ei column soman A naught gun B naught. Tar mane A naught gun B naught. Te tumi ekka sode, ei iyot. Ibe one age, iyot one age, ibe zero age, ibe zero, ibe zero, ibe zero, ibe zero, ibe. Tar mane sottok saronittun ami hoi pari de olode sottok saroni theke ami hi hoi pari? Ei iyan. A plus B naught soman A naught gun B naught. Tar mane so, ami ei sottok saronir iyan jokke ami selong, guri gurai selong olode etar loi asole ete soman ai ai. Tar mane ami sottok saronir maddhome hi guri parilonge? Proman guri parilong poille upaddo bo jibe age. Orthat ei ibe je ham gore ba ibe je olode asole sotto ai ai, se jinissan selong. Accha. Erpore tumi so ditiyo upaddo je gunor ibe age. Hi gocche? A B gun gocche, naught gocche. Tar mane hobo te sibe olode ei ibe. Accha, ei ibe. Iyot ikko olode gun age, thik age? Accha. Soman hotte A naught plus B naught. A naught plus B naught hobo ibe. A naught plus B naught olode mor ibe. Ta tumi ebar so column-ot rini so. Iyot one age, iyot one age. One age, iyot one age. Iyot one age, one age. Iyot sunno, iyot sunno. Tar mane so, ja jagatte olode soman soman ai ai. Sutorang ami hi hoi pari sottok saronittun? Ami sottok saronittun hoi pari de olode A naught B complement soman hare hoi pari? A naught jog B naught ai ai. To iyano asole ami proman gurilung, proved. Ei olode mor sottok saronir maddhome De Morganor dibe input ba dibe cholokor khetre A B, tarar olode ami ei je Boolean upopaddon asole ami proman gurilung ai ai. To ekko ami proman guribong olode tinno input ba tinno cholokor khetre sottok saronir maddhome hene proman gora jai. Er age ami olode dibe input ba dibe cholokor khetre se jinissan siye. Ami age tinno inputor khetre olode ba tinno cholokor khetre De Morganor upopaddo bo ligi, upopaddo dibe, ekko jogor khetre ar ekko olode gunor khetre. To jogor khetre jibe age tinno cholok ami ligi age A, B, C. Jehetu jogor khetre hoye, holle bi jogor khetre, tale tinno bore jog gurile ami jodi complement guri di oi, ami pebong olode se tinno cholokor A, B, C, ei hotte ei complement-an tinjonore bhag guri diba, monot ragibar subidatte, ei jokkani hi oi jebogoi? Jokkani gun oi jebogoi. Ei olode mor jogor khetre Boolean upopaddo, tinno cholokor khetre. Ar gunor khetre hi obo? A, B, C, tarare jodi gun gurinei jodi ami complement guri di oi, ami pebong olode tarar tinno cholokor ei complement-an hi guriba? Tumi tinjonore bhag guri diba, ebong ei gunani hi oi jebogoi? Jog oi jebogoi. Ei olode mor ugure ibe olode jogor khetre, ar tole ibe olode gunor khetre. Okay? To ami sei ei je dibe upaddo bo age, hene sottok saronir maddhome proman gora jai. To amattun poille je haman gora poribo, iyot cholok hoibe. Cholok olode tinno. Tale tinno cholokor khetre olode mottun age sottok saronir je tinno cholok age, se tinno cholokor Booleanor je sombhabbo manani age, siyen olode mottun ijeb gurinei age puron gora puribo age. To tumi so, tale A B C. Accha. Te kuno tinno cholokor khetre 2 to the power 3 ba 2 cube, tale hoiyan combination obode, hoiyan binnyas obode, attobo. Tale attobo jodi oi de oi, tale ami attobo sari puron guri ek, dui, tin, char, pach, choi, sat, at. Accha. To ami hobor pede attobor khetre poille je A cholokko age ami ser pottor bhag guribo. Tale serbo zero poille, tarpor serbo one. Tarpor B bor khetre dibe zero, dibe dor bhag guribo. Dibe zero, dibe one, dibe zero, dibe one. Tarpor C bor khetre ekko dor. Ekko zero, ekko one, ekko zero, ekko one, zero one, zero one. To iyan easy ai ai. Iyan olode mor shortcut. Tale poille ham olode tinno cholokor khetre mui hi gojjong? Ei je Boolean manor sombhabbo mananir attoan je binnas, se binnasan mui age ligi lolung. Er pore je jinissan se mui, tarpor olode mor ham olode notor hamani age guri pelem. So A not, B not, C not age. Ami tara hamani age guri pele A not, B not, tarpor C not. Tara hamani guri pele. Tale A not judi ami rini sedi oi, A not to judi ami rini sedi oi, A not to, tale etare ami rini se, iyot A not. Te kono tumi judi sode oi, A not mane hi? A bot je somosto, A bore olode te biporit guri dibo de. Zero thele one, orthat not or operation ami hobor pei. Zero thele one guri dibo, one thele zero. Tale so, serbo zero, tale tar khetre serbo one obo. Iyot serbo one, tale tar khetre serbo zero obo. Orthat not guri dette. One zero obo, zero obo, one obo ai. Tarpor B bore soi, B bor khetre B not, B, B not, tale dibe zero age, dibe one obo. Tarpor etare rini sebong de ami. Tale dibe one age, dibe zero obo. Dibe zero age, dibe one obo, dibe one age, dibe zero obo. Okay. Ebar C not tore sei, C not tore sei, shunno age, ek obo, ek age, shunno obo, C not. Shunno age, ek obo, ek age, shunno obo, shunno age, ek obo, ek age, shunno obo, shunno age, ek obo, ek age, shunno obo. Ei gelo mor, poille hi ham? Not tano hamani mui guri pelilung. Erpor ami je haman guribo, ami ei iyan so, ami olode poille bam side-ottun duri eji, bam pokko. Poille duri nejo tumi ei je not tan nei ai ai. Toile hi guri ami A B C bore hi guri? Not A B C bore olode jog guribong. Ar tolendi bijibi age, A B C bo hi age? A B C bo olode gun obosthat age ai. Iyot judi kheyal guri so, ami jog ebong gunor duno bore ek loge proman guritte ai. To tomare judi ekko guri proman gora bajei dide oi, sekkhetre tomar ekkotte olode tumi proman guriba goi ai. To ami ekkan sottok sarani asole duno bo upopaddoi proman guri ai. To judi olode tomar ibe proman gora bajei dak, sekkhetre tumi ibere proman gotte je somosto column un lagibo, sekkhetre tumi se column un dinei di proman guriba goi ai. Okay. To ebar so, iyot ami poille olode iyot not tanore no dinei, ami poille A B C bor olode age jog guri. Tatte olode ekkan column lilung mui. A B ar C bor hi gulung, jog gulung. Tale tara tinjonore olode ami rini se. A B C. A B C tinjonore olode judi rini se udi ami, to so jog guri. Tale jogor khetre hi? Jarare jog guri je hono jagat judi ekko ek thai di oi, ba bekkun ek thele jogphol ek obo oi. To iyot so hokke zero obo goi, jarare jog guri bekkun judi zero onne. So A bo, B bo, C bo, tino bo zero, tale jogphol hodok zero. To iyot so A bo zero, B bo zero, hintu C bo ek. Je hono ekko ek thele jogphol ek obo oi. Iyot ek age na nei? Age. Iyot ek age na nei? Age. So je hono ekko ek ba bekkun ek ole obo. Ek. So ek age na nei? Ekko ek thele jogphol ek obo. Ek age na nei? Age. Age na nei? Age. Okay. Ei olode mor gelo goi A jog B jog C. Iyan no thiye gurine poille mui gurilung ai. Tar pore iyan etare guri. A B C duri nejo iyan poille nei. Age bidire iyan guribong. Siyan pei gele oite not gorle amatte olode soja obo bair gotte. To sutorang ami bair guribong hi A B C not age bair guribong. A gun B gun C. To so, tinjonore ebar gun guribong. Tale gunor khetre hi? Jarar jarar e gun gurir, bekkun judi ek oide sekkede gunphol ek obo. So, iyot bekkun ek age na nei? Nei. Tale shunno. Iyot age na nei? Nei. Tale hokke ek age so? Tinobor khetre ek agonne olode last-endi. Ei A bo one, B bo one, C bo one. Iyot te olode ek obo gunphol, ar bad bagi bekkun obode zero. Ami olode and operation ba gun, gunor je jinissan, siyan olode Boolean gun, edokke ham gore. Tarpor hi guribong so? Tarpor olode ami ebar so iye A B C, tara hi gurir? Iyot olode not age. Tale ami jetiyan pejeye goi, ami ei jinissan guri pari. A jog B jog C, not tan bair guri. Ekkana barelong, mottun aro olode column lagibakkoi. Accha. Tale so, etare ami bair guri pele tare not gorle hi obo? Tare not gorle olode jiyot shunno age, siyot ek obo. Orthat ibe gujje do, etar ugurendi ekkan not guri do. Tar mane iyan jiyan obo, ibe tar ugudo obo ai. To shunno age, ek obo, iyot bekkun ek age so, tar mane iyot bekkun hi obo? Bekkun shunno obo not gorle. Accha. Erpore olode ami ei je bam pokkobo iyan bair guri, A B C. Iber olode not-tan. Tale A B C do mui iyot bair gocchong gun gorle, ebar tara not-tan bair guri. A B C. Tarar not-tan ami bair gurir. Tar mane so ami etaredi nise. Ibe jiyan piye, ibe obo ta ugure not. Tar mane iyan jiyan obo, iyan tar uguduan obo ai ai. Tar mane jiyot 0 0 0 0 age, iyan bekkun olode 1 1 1 1 1 1 obo. Ar jiyot 1 age, siyot obode iyot 0. Tar mane so mui bam pokkan etatteo pei jeyonge, etatteo pei jeyonge. Jiyan ki noi, ei dibe column. Ebar olode ami dan pokkore rini segoi. Dan pokkore rini sele so, A not, B not, C not. Tara hi obosthan? Gun obosthat agon. Te A not, B not, C not. Te taratte olode mui gun gorong. A not, B not, C not. Tarare hi gurim mui? Gun gurim. Te ebar so, ei ye, ei tara tinjonore olode ekkun ami rini sebong. Ei tara tinjonore hi guribong? Gun guribong. Ibe olode ek number upaddor dan pokko bo ibe. To jodi gun guri diyo, gunor khetre hi elo? Jarare gun guri bekkun jodi ek oi diyo, sekkede gunphollo ek obode. To so, A not, B not, C not, tinobo ek age kina? Ek age. Tale gunphol do ek obo. Ar bad bagiyanot hono jagat tinobo ek agon kina so? Tar porendi tinobo hono jagat ek nei ar, tar mane bekkun obode siyot 0. Erpore ami ek nombor upaddobor ugurendi iyan pejeye goi, erpore tolendi upaddobo so. Tolendi dan pokko jodi sode oi, A not, B not, C not-tor hi guribong? Jog guribong. Tale tatte last final A not, B not, C not. Ami jogphollo bair guri. Okay. Tar mane ei tinjonore hi guribonge? Jog guribonge. Tale jogor khetre hi, je hono ekko jodi ek oide oi, jarare jog guri, sekke jogphollo obode ek. Ekmatro hokke sunno obo oide, jokke bekkun sunno obo sekke. Ta ami ek kheyal guri sei, bekkun sunno hobot siyen togele ami pei jebong ai. Iyot hi bekkun sunno kina nei, bekkun sunno kina, bekkun sunno kina nei, bekkun sunno nei, bekkun sunno nei, bekkun sunno nei, bekkun sunno nei, soi. Iyot bekkun sunno. Ei bekkun sunno initte iyot te obode jogphollo sunno, ar onnanno inot je hono jagat ekko na ekko ek age. Er mane tar olode siyot jogphol obode ek ai ai. To amar ham ses, ebar jodi tumi rini sode oi, ei je holle upapaddo bo so, ei A, B, C bare jog gurinei jodi ami not guri di, sibe honna? Sibe olode ei column. Soman hotte olode A not, B not, C not. Te A not, B not, C not ore hi guritte? Gun guritte. A not, B not, C not to hubo A not, B not, C not, tarare gun guri. Te tumi ekka jodi rini sode oi so, ei tarare column jodi rini sode, iyot 1, ibeyo 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, ibeyo 0, 0, so tolendi uno 0. Tar mane ami hi hoi pari? Ami hoi pari de olode sottok saroni theke hodok so A jog B jog C not soman hodok A not gun B not gun C not. Promanito. Proman gurilo. Accha, gelo. Erpore so ditiyo ibe A not, B not, C not. Sorry, A, B, C bar hi gurir? Gun gurine tarare not guritte. Tale sibe honna? Sibe olode mor ei column-o. Dan side indi tumi jodi sode dan pokkobo A not jog B not jog C not. Tale sibe honna? Sibe olode ei column-o. To tumi ebar sode oi, ek age, iyodo ek age, iyot ek age, iyodo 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 ek age, ek, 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 ek. So, tar asole dibe column soman age. Tale ami sottok saronittun hi hoi pari? Ami ditiyo upapaddo asole proman guri parilong. A gun B gun C not soman, undi olode A not jog B not jog C not. Promanito. So, ei olode mor tinno input ba tinno chologor khetre De Morganor je dibe upaddo age, ikko jogor khetre ar ikko gunor khetre ami olode sottok saronir maddhome se jinissan proman gurilong ai. So, aja gorong tumi buji pajjo. To tomar ham obode, tumi jokke video bo seba, ekka hata holom loile olode di ekbar tumi practice goccho goi ai. So, di ekbar practice gorle tumi se jinissan asole tomar ayetto ebo ai. Thik age? So, monot ragiba de, poille nuo jinis sigibatte gele olode ekkana hi hok, ekka uneasy lage, but jokke jokke practice guribe goi, se jinissani tor olode ayettot dhape dhape ei jai goi ai. Tumi di ekbar practice gorle asole tumi pariba ai. So, jinissan hub soja ai. Thik age, dega obo porer video-t, tumi ekkune gom thakko.